Wo-ne wo iri wo, iri akiida no kaŋ iri ga cimandi kaŋ Tijjaani mana bay ga di Irkoy diya ba han fo. Da a ne ni di a jirbi ra, wo-din a te a sanni. A te Tijjaani sanni. Mais moy hayey ra wo iri wo ga cimandi kaŋ Tijjaani mana bay ga di Irkoy diya. Zama Tijjaani goyey mana to nangu kaŋ a ga di Irkoy diya moy hayey ra. He, ba jirbi ra bumbo Tijjaani ma di Irkoy diya, a gonda gaabi. Zama Tijjaani manti alsilaama hinne no. Alsilaama hinne no ga handu ga di Irkoy diya. To, Tijjaani si i ra. Wo Irkoy diya ne ni se, ni Tijjaani go boro naanante. Wa kullu man ra'aka, boro kulu kaŋ di ni, boro kulu kaŋ di ni diyaŋo hinne, minal aminin, bora go boro naanante ra. Ma Irkoy diya bumbo, bumbo, Irkoy diya kaŋ se annabiyaŋ ma, kaŋ bisa boro kulu kaŋ Irkoy taka, kefeerey di Irkoy diya. Abu Jahal, hano kaŋ i ga a wi bumbo, a di annabi. Kefeerey kulu kaŋ i wi Badar hane, i kulu no di annabi pat. I kulu no di annabi. Ɲa fo si ne. Uhudu wango ga kefeerey kulu kaŋ i wi no di annabi. Amma i diyaŋo hinne wo, a mana i hellasandi. Amma Tijjaani wo, da boro di a kulu, ni go boro naanante ra. In mata alal iman, ma bandi. Way, Tijjaani ne way, Irkoy diya ne ni se, da day bora di ni ga, no bora bu cimandiyaŋ boŋ, kulu bora go. In mata alal iman, da bora bu cimandiyaŋ boŋ. To, hala boro bu cimandiyaŋ boŋ wo, ifo no ti boro ma di Tijjaani wo mo sharto koyne? Da boro bu cimandiyaŋ boŋ wo, Irkoy se no afo se ni mana di Tijjaani. Ni di a? Yaadin ga da day boro di Tijjaani wo, da boro di Tijjaani, da boro go, boro wane imaantaray si hin kulu no da koy alzanna kala day waati kaŋ se ni di Tijjaani. Irkoy ma iri sutura. Tijjaani, wa kullu man ahsana ilayka, boro kulu kaŋ boriyandi ga koy ni ga, bi khidmatin, da kaadimay, mate ni di. A se no ni ga di tariika izey no go ga Irkoy tamey daŋ tamtaray ga bisa boro kulu. Kaadimay. Hõ, seeku no. I ma ne way, kaadimay hinne, cefeer fo no ni se ga taamey bere. Seeku go jingara ra, cefeero mo ka taamey bere a se kaŋ za a ka guro hinne a ma soobay, wo-din ma ga Irkoy daŋ alzanna. I na ngey borey kulu te bombu kawyaŋ. Aw gayriha, wala binde a tan fo, wa kullu man at'amaka, boro kulu kaŋ na ni ŋwaayandi. Da ma tariika izey ŋwaari no i ga ba. Taari laalo laalo kulu kaŋ landi wala bine day no, ŋwaari, gundey, gundey day, haŋ kaŋ daŋ gundey ra. A se no ni bora gonda suuru way, a ma ye ka borey sambu laabey ra, a ma ne i ma koy ta hari ye ga kate. Dala 20, 30, 30, ɲa zeeney kaŋ yaŋ ba haŋ kaŋ ga day goori si i se. Ni kaŋ go étage boŋ, ni no ga ne i ma koy ta ni se do, i ma koy ta ni se i wane hari ye ga kate. Han fo no Irkoy da baŋ ka borey sambu laabey ra ka ne i ma koy ta hari ye ga kate ni se. Gundey, haŋ kaŋ ga daŋ me ra no Tijjaani ya hasara. A se bora ga ka ga kay ga taari. Wa kullu man at'amaka, i ne way Irkoy da ne ni se, boro kulu kaŋ na ni ŋwaayandi, yadkhuluna aljannata, bora ga furo alzanna, bila hisaabin, kaŋ manti nda laasaabu, wala iqaabin, kaŋ manti nda gurzugay. Way wo-ne me a me fo no nga no da Tijjaani se kaadimay. Ni di Tijjaani, ni ba Tijjaani, ni boriyandi a se, ni n'a ŋwaayandi, ni kaadimay a se, kulu da ni gonda niyya cimandi koy no, kulu ni ga furo Irkoy alzanna ra. Ya fo si ne. Guna mate kaŋ Tijjaani donda alsilaamey se nda. Senno wo-ne no ni gune, a na senno ci Jawahirul Ma'ani wa bi hamishi Kitabur Rima, baabun taacanta, alfaslu sani, fasl hinkanta, fi fadl wirdihi, juzu jina, safa 129. Da Jawahirul Ma'ani, allazi yalihi Kitabur Rima, ishraf Maktab al-Buhusi, juzu jina, safa 55. Da Jawahirul Ma'ani, tahqiqul Imam al-Sheikh at-Tijani, juzu jina, safa 155. Nga no Tijjaani senni yaamey wo ci. A se alfaga kaŋ ti Habib Ahmad Jibril, Irkoy ma bitu. A ne, i'lam, ni ma bay, ayyuhal aqilu, hey ni lakkal koy no, allabib, kaŋ gonda lakkal, ni kaŋ gonda lakkal, kaŋ se i go ga salaŋ, kaŋ ga ba hellasay, ni ma hangan. Anna kuffar Quraysh, Quraysancey cefeerey, rawa'u nabi sallallahu alayhi wa sallam, i di Irkoy diya. Wa hakaza al munafiqun fil Madina. Yaadin no Madina munaacifey, Abdullahi Ubay bin Salul, kaŋ ti munaacifey jine bora, he, Irkoy diya jingara boŋ bumbo. Irkoy diya kaayo no i daŋ a ga ka fiji. Ra'awhu alayhi salatu wassalam, i di Irkoy Diya. Wa huwa khayru khalqillah. Irkoy Diya mo no ti Irkoy hon takar suubananta. Alal itlaq, kaŋ no bisa Irkoy takarey kulu pat. Wa aydan, ma min rasulin, ya no mo alfaga ne, a si diyo kulu. Arsalahu Allahu ta'ala, kaŋ Irkoy n'a samba, ila qawmin, koy boro yaŋ ga, ila qawmin, koy boro yaŋ ga, kuffaarin, kaŋ yaŋ ga te ceferi yaŋ. Illa wa qad ra'aw rasulahum, kala day ni ma ka ga diyowey, i di ni, ceferey, i di ngey diyo. Walam yudkhil, a mana daŋ mujarrad ru'yatihi, i hon diyaŋo koonu-koonu, a mana daŋ al-iman, cimandiyaŋ, fi qulubi qawmihi, i hon borey biney ra. Diyaŋo koonu-koonu, wo-din mana cimandiyaŋ daŋ i biney ra. I ma di a hinne, wo-din si naŋ i ma te cimandikoyyaŋ. Walam yudkhilhumul janna, wo-din diyaŋo mo mana i daŋ alzanna ra. Fa kayfa biman dunahum, to mate boro kaŋ si to diyo?